Анзор Гогиа Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьрада ветерануп, иара ҩынтә ахәрақәа иоуит. Аҩынтәраан аибашьра адәаҿы иҭахаз иҩызцәа ралгара дахьцаз амина иҵаԥжәеит. Анаҩс Тҟәарчал ахәышәтәырҭахь дыргеит, аха уаҟа акыраамҭа даанымхеит. Аибашьра ашьҭахь Анзор ихәрақәа анырра ирҭо иалагеит, игәамбзиара даргәамҵуеит. Схы осколкала, гранатометный осколка ԥассақәа, убри сеиланагон есымша, ари слымҳа амнахит, слыхә хәыҷык сымнахит. Нас сгәаҵәа уҳәару, сырԥҳақәа уҳәару, нас абри сҷаҷақәа, мцацәақәа иара амина ансыҵабжьа нахыс, абарҭ ракәын исхәышәтәуаз, аха 7 шықәса раԥхьа адырра сынаҭеит. Сыԥсы акит, ахәаҽра сызҵысит, аринахыс сшалагылаз, аӡәымзар аӡәгьы дсыцӡамкәа, нас машьына хәыҷала саан, амашьына хәыҷы слақәтәан, аринак аҟны нас укаҳар узышьҭызхуада сҳәан, сеихеит. Сахьнеиз абольница аҟынӡа, ашә аҟынӡа снеит. Убраҵәҟьа ссознание сцәыӡуеит. Сыздырам, заҟа саҟаз, сааҭк саҟазу, ҩ-сааҭк саҟазу, санааԥш, Ерик Едуард-иԥа, Анзор, иҳәеит, уаҟазарц ҳҭахуп абольница аҟны, ушьҭа хәыҷык аҟара ҳухәаԥшуеит, угәымбзиарақәа гәаҳҭоит, егьиуеит, иҳәеит, аха измуӡеит. Уи нахыс еснагь ахәаҽра сыман, абри аҳауа сзымхошәа, рубашка ахаан, абар, аибашьра ааилгеижьҭеи амаӷрахҵәа сшәысымҵаӡацызт, еснагь аҩны сыҩнатәом, адәахьы сыҟам, ахьҭа сакуан. Ас еиԥш иҟаз ахҭысқәа изныкымкәа ихьхьан Анзор, аҵыхәтәаны игәабзиара анеиҭашәа, Краснодартәи ахәышәтәырҭахь дыргеит, уаҟа амедицинатә цхыраара ирҭеит. Поворот ахь ҳәа, амагазин аҟны ахәаҭқәак сыман азыҳәан сцәырҵит. Сахьнеиз, ашьжьымҭан санааԥш, амала избахьан, аухагьы хәыҷык саргәамҵит, иара ашьжьымҭан санааԥш, абри сгрудной клетка ҳәа иҟоу, абри амца ӷран. Схы сақәгәыӷшәа сахьрылҵыз, иамуӡеит иара аҽны, саанкылт, саанкылт, 15 минут 10-го аҟан, точно исгәалашәоит, иара Краснодар 16 мшы рынахыс санааԥшгьы, иаразнак ианеиҭасҳәо оумашәа ирбеит. С тысячи человек, говорит, может быть такой один, с памятью вернуться сразу. Сгәаанкылеит, амашьына саашьҭнахын, сан амашьына санҟьеит. Всё, убри нахыс акагь сгәалашәаӡом, сааԥшит Краснодар. Анзор Гогиа игәабзиара аиҭашьақәыргылараҿы адгылареи ацхыраареи ирҭеит ҳтәыла агәабзиарахьчара аминистрра. Аортатә ҟацҵеит, абри абраҵәҟьа сгрудной клетка аҟны иҭагылоу протезуп абжа, абаҩқәа рҭыԥ аҟны аклапанқәа рыԥсахит, хә-операциак сзаҟарҵеит, аха зегьы абри даараӡа исложни ҳәа ззырҳәо операциақәа, сыбаҩқәа роума, саортоума, абарҭ зегьы ишақәнагаз иҟаҵаны, абас саарышьҭит, ахаҵгылара ӷәӷәа аадырԥшит Министерство здравоохранения иҟынтәи, уи нас ауаҩы даламцәажәакәан ҳара ҳахьнеилакгьы усҵәҟьа ҳрымбозар акәхап. Ассоциациа инвалидов аҷкәынцәа рхаҵкы сцаа, даараӡа ибзианы аус руеит, ацхыраарақәа иӷәӷәаӡаны иаадырԥшит. Насгьы Рауль Лолуа иӡбахә сымҳәар ауӡом, Золотинскович, уи нас ирҳәо саҳақәахьан, аха сара схаҭа сақәымшәацызт азын, даараӡа пату ақәысҵеит, иҟаиҵаз авертолиот ртәаны, значит, Краснодар снаганы. Ҳтәыла ауааԥсыреи аҳәаанырцәи амедицинатә цхыраара рыҭаразы ҳреспублика агәабзиарахьчара аминистрра 2022-тәи ашықәс азы 50 миллион мааҭ аԥара инеиҳаны иазоунажьхьеит. Амра Зарандиаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.